Helo, Mara dwi. Diolch yn fawr iawn i Radio Cymru am gael fi'n rhan o'r sesiynau ti. Enw'r gan gyntaf yma ydy Yr Awyr Adre. Cymer drws a chymer glo i adael bwthyn bach y fro. Nes i rioed gael cymryd cam i fel, ond dyna ni fel y mae y drefn. Cymer wr a gwraig neu o, a hynny'n amser maith yno. Nes i rioed gael ei cwmni go iawn, ond hel meddyliau cynnes llawn. Ond dyna ni fel mae y drefn. Mae'r rhai yn cwrdd yn cyrraedd sgwrs daw byth i ben. Dyna ni fel y mae y drefn. Yn byw a ffoi heb adael hoelen yn y pren. Cymer wynebau cyfarwydd clem, y cwbl sy'n awr wedi mynd yn hen. Peth mor od ydy hiraeth ymyrhau, nath y llwybr bywyd i byth gyfarfod. Ond dyna ni fel y mae y drefn. Mae'r rhai yn cwrdd yn cyrraedd sgwrs daw byth i ben. Dyna ni fel y mae y drefn. Yn byw a ffoi heb adael hoelen yn y pren. Diolch.